Ku tin aparensia di piedat, ma ku ta ninga su poder. Evitá e sorto di hendenan aki. Ta bèrdat? Benta kabes di banda. Masha propiedat, masha bon lugar. Dios bendishoná bo. Pero e mente ta otro. Ta bèrdat? I Dios ta sigui mustra nos. Mi amigunan, ai, mi a lubida riba esaki, pero no ta nada. Mi mester a kore. Ok, no ta nada. Kiko ta pasa akinan? Hopi hende awe ta karga speransa ku kos ta bai kambia. Kos lo no bai kambia, mi amigunan. Pasobra Dios a revelá esaki den Daniel kapítulo dos. Dios a revelá historia di es mundu. E ta bisa bo, Ultimo dianan kos lo no bira mihor, ya Dios a revelá esaki den historia di e mundu. E mundu ta drecha ora ken bin? Kristu bin bèk, e piedra aki ku ta bin dal e estatua. Kiko ta pasa? Dikon kos no ta bai drecha? Wak. E estatua aki ta representá E forma ku e mundu a keda drai foi tempu Babilonia te den nos tempu te na midinda di Hesus. Señor ta bisa bo ku e estatua aki diferente parti di dje ta di un tipo di metal ta diferente tipo di reinado ku ta bin dominá. E promé reinado ku tabata dominá tabata Babilonia ku tabata kabes di oro. Oro ta un metal presioso. Ya, kos tabata moviendo hopi bon. Despues di reinado Babilonia, Señor su palabra, Dios a bisa, un otro reinado ta bin konkistá ku ta kita e poder di Babilonia, ku ta medio Persianan, ku ta plata. Ke men di plata ta inferior na e oro, no ta bèrdat? Ke men di Dios ta mustra mi aki ku kos ta birando malu, pasobra e plata ta inferior na e oro. E kos ta birando mas malu. Despues Señor a bisa mi ku ta Gresia ta bin konkistá e Medio Persianan, ku ta koper. Ke men di, kiko a pasa? Segun ku e kos ta bin mas abou, e kos ta birando mas malu. Despues Señor a bisa mi ku ta Roma ta bin dominá e palu di pianan. Despues Roma su poder ta kibra, no ku Roma ta pèrdè tur poder, pasobra den parti di pia ku klei, Roma ta eksistí ketu bai. E heru mesklá ku klei, bruashon total. Nos ta kaptando? Ke men di, esaki ta mustra nos ku situashon lo no bai drecha pasobra Dios a revelá e historia di e mundu. Pero kiko ta bay pasa? E piedra ku ta biniendo aki ta binida di Kristu, e ta bin drenta den e tempu aki, ku ta den nos tempu. E úniko manera ku kos lo bay drecha ta ora Kristu drenta bek. Ta p'esei nos tin ki prepará nos pa e gran binida di nos Señor Jesucristo. I mi ke pa bo sa awenochi. Sabi esaki ku tin un dia ku Dios lo husga e mundu aki. Wak pa nos ta prepará, mi rumannan. Salbashon ta algu real, e ta serio. Señor ta bisa den Hechosnan diesshete 31, Pasobra El a fiha un dia den kual E lo husga mundu ku hustisia, pa medio di un hòmber, kende El a apuntá dunando prueba na tur hende dor di lamt'é for di mortonan. Ta bèrdat? Cristo Jesus ta bai drenta. Terorismo, violencia ta domina. Dicon? Tur esakinan ta consecuencia di a trapa e ley di Dios y e statutonan di Dios. Revelacion diescuater seis ta bisa lo siguiente, Ya, y mi a mira un otro angel ta bula meimei di cielo, kende tabatin e evangelio. E evangelio cu Dios ta papia aki ta e evangelio di reino. E ta respetá e ley di Dios, e ta respetá e Sabat di Señor, e ta respetá e regla di salú tambe. Ta un pakete. E ta respetá e e evangelio di reino ta karga tur e kosnan huntu. Anto kiko ta pasa? E ta bisa bo e evangelio aki mester wòrdu prediká na esnan ku ta biba riba tera, tribu, na tur nashon, tribu, lenga i pueblo. E evangelio di reino mester wòrdu prediká. E pueblo di Dios mester sa kiko e tin. Anto ora nos sa kiko nos tin, mi amigunan, Mi rumannan, e outoridat di Dios mester zona den tur orea. Sí òf no? Anto Dios ta sigui mustra nos. Versíkulo shete di Revelashon dieskuater, e ta bisa, I el a, el a bisa na bos haltu, Teme Dios, respetá Dios, dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. Skucha i adorá. E ora di su huisio a yega i adorá. Dikon e ta bisa bo i adorá? Adorá esun ku a traha shelu, tera i laman i fuentenan di awa. E ta bisa bo i adorá e Kreador. Un Kreador tin, ku ta Dios. Bo sa kuantu kos hendenan ta adorá na lugá di Dios awe? Ta p'esei e evangelio di Reino mester yega pa despiertá e hende, pa konsientis'é pa e hende bira adorá e Kreador. Bo sa kon hendenan, por ehèmpel manera di e kaminda tsunami a subi tera destruí kanti miónes di hende. Nan ta adorá baka. Nan ta adorá e elefante ku pa Dios. E bestia ta wòrdu kreá ku un instinto, mi rumannan, ku ora peliger ta bin e ta sintié. E bestianan, ora nan sinti ku peliger ta bin, nan a kibra kadena ranka bai. Anto e hende ku ta ador'é, e bestia kore limpi bai. Anto e hende mes ta keda nan muri. Un ta Dios e ta bundiki kore kuné. Pa bo mira kon e mundu a wòrdu tapá ku engaño. Otronan ta adorá kosnan ku no ta mira ni papia ni hole entre holenan. Ta p'esei Señor ta bisa, I adorá Esun ku a traha krea shelu, tera, laman i fuentenan. Adorá e Kreador ta un tin ku ta Dios. Sí òf no? Anto Dios a sigui papia. Temor pa Dios ta respetá Dios i respetá su lei. Dikon mi tin ke respetá su lei? Pasobra piká ta kibramentu di lei. Dor ku e lei t'ei, mi sa ku mi ta un pekadó. Anto e grasia ta duna mi pordon ku ta limpia mi di mi pikánan, ku ta Kristu Hesus. Anto Dios ta sigui mustra nos. Éxodo 20, versíkulo unu, e ta bai papia di e Dies Mandamentu ora Dios a duna e Dies Mandamentu riba Seru di Sinaí. Skucha bon. E Dies Mandamentu aki, nan ta bisa bo, e ta pa tempu Moisés. E ta konta pa nos tempu. E lei moral ku ta e Dies Mandamentu, e ta konta den tur eternidat ta e karakter di Dios. Ya? Kiko ta pasa? Mi amigunan, e ora ei Dios a papia tur e palabranan aki, bisando, Ami ta Señor bo Dios. Señor ta bisando Moisés, Ami ta Señor bo Dios, kende a saka bo for di tera di Egipcio, for di e kas di sklabitut. Skucha. Boso ta kere si e lei aki ku nos ta bai lesa aki, e Dies Mandamentu, si e Dios tabata bai kit'é lei, skucha bon, si Dios tabata bai kit'é, anulá e lei aki, bo ta kere ku Dios ta bai bandoná shelu Bini den top di sera Sinaí pa skibi e lei aki di akuerdo ku Éxodo 31, 18. Bo ta kere ku Dios 18, 31, 18. Bo ta kere ku Dios ta baf laga shelu pa bini den top di seru Sinaí pa skibi e lei ku su propio dede? Pasobra e úniko kos ku Dios mes a skibi ku su dedenan ta e Dies Mandamentu. Pasobra e Dies Mandamentu ta un refleho di e karakter di Dios. Anto ora Moises a tuma e tablanan di testimonio aki, el a baha for dje seru, ta bayendo na e pueblo ku Dios a gui'é pa liberá for di egipsio, e kas di sklabitut, e kas di piká. Ora Moises a tuma e Dies Mandamentunan aki, ta biniendo, el a mira e pueblo a traha un bisé. Ta adorando e bisé. Moisés a yena ku furia, el a dal e tablanan di testimonio kibra. Señor di ku Moisés. Bai buska dos tabla di testimonio bèk, dos tabla di piedra. Bin kuné bèk den tòp di seru Sinaí pa mi mes skibié. Ta pa mustra bo kon serio e asuntu ta i kon importante e ta. Anto bo ta haña bo ku algunnan ta bisa bo ku e dies mandamentu aki no ta konta mas. Wanta pa bo gosa. Nos ta seka di kaba. Tur e bosnan ku bisa bo ku e dies mandamentu no ta konta mas. Si mi tabata outoridat ku tiki ku hende sera, e proménan ku mi ta sera ta esnan ku ta siñando e pueblo ku lei di Dios no ta konta mas. Mi ta bai bisa bo ta dikon tambe. Señor a bisa, Awe e mundu ya ta un kas di sklabitut pa piká, maldat, egoismo, hipokresia, falsedat, korupshon, inmoralidat. Den e ku situashon aki ta nos ta. I Dios ke saka nos awe for di e kas di sklabitut, ta dependé di nos si nos ke sali. Ya, egipsio lo wòrdu destruí sigur. Ke men di e mundu aki lo wòrdu destruí sigur. Pasobra destrukshon ta bai bin. Pero Dios no ke pa bo wòrdu destruí den e kos aki. Señor ke salba bo, pero ta depende di abo si bo ke wòrdu salbá. Ya? I Dios ta mustra e promé mandamentu. Skucha bon. Señor ta bisa, Bo no mag tin otro dios mi dilanti. E mandamentu aki ta malu? Papia ku mi. Tin algu malu den e mandamentu aki? Dios ku a kria bo, el a tuma su tempu, el a kria bo, forma bo, duna bo bida. E di ku mi, Mi yu, mi no ke pa bo tin otro dios mi dilanti. Algun ta adorá estatua komo dios, adorá baka, adorá naturalesa komo dios. Señor di, Ami ta e Kriador, mi no ke pa bo tin otro dios. Esnan, Señor ta buska esnan ku ta ador'é den spiritu i bèrdat. Mi no ke pa bo tin otro dios mi dilanti. Tin algu malu den e mandamentu aki? No. Oke, nos ta sigui. E di dos mandamentu. Señor ta bisa, No traha, Éxodo 20, e ta bisa di dos mandamentu, No traha ningun imágen grabá pa bo mes, ni nada semehante na loke tin ariba den shelu, ni abou riba tera, ni den e awanan bou di tera. No traha nan, Señor ta bisa, ya, no adorá nan ni sirbi nan. I Dios ta sigui bisa, Pasobra ami, Señor bo Dios, ta un Dios yalus, kende ta bishitá e inikiedat di e tatanan riba e yunan, riba e di tres i e di kuater generashon di esnan ku ta odia mi. Ken ta esnan ku ta odia Dios? Esnan ku ta adorá otro kos na lugá di Dios. Ai no, mi stima Dios, pero bo ta dilanti un kos ku no ta olé bo, no ta sinti bo, no. Sí òf no? Pero e evangelio di Reino mester yega pa konsientisá nos. Anto Señor ta bisa, No hasié, pasobra Señor ta referí ku bo ta odi'é, bo ta keda sin adorá e Kreador. Anto Dios ta sigui bisa, Ma kende ta mustra miserikòrdia na milnan, na esnan ku ta stima mi i ta warda mi mandamentunan. Hello. Ok. E di tres mandamentu, skucha. Otro peliger, kristiannan. Señor ta bisa, No usa e nòmber di Señor bo Dios en bano, pasobra Señor no ta keda sin kastigá esun ku ta usa su nòmber en bano. Skucha mi bon. Ora bo aseptá Hesus komo bo Salbador, Biba kristianismo tende. Stòpi hunga den dos kaminda. Pasobra tin hopi ora ta den iglesia, hermana, bròder, esposa. Nan ta sali for djaki, nan ta subi otro kaya. Señor no ta tuma pa inosente. Bo sa dikon? Señor di, Bo ta un lus pa e mundu. E lus unda ke bai, bo bida mester ta un refleho di e karakter di Dios. Sí òf sí? Anto ora bo ta den iglesia bo ta mustra asina un santísimo Dios. Ora bo sali bo ta otro kos. Bo sa ki piedra di trompieso bo ta bira pa otronan ku ta ke bini na Kristu? Skucha mi, mi ke dispisá bo esaki awe nochi. Tabata tin un mucha hòmber. E djabièrnè anochi e tabata ta den un sala sala di baile. Skucha mi bon. Anto kiko a pasa? Djasabra mainta e tabata pará na porta den iglesia komo diákono. Dios bendisha bo, pasa paden. Dios a pone un hende ku tabata den e sala di fiesta ei, den bochincha ku tabata tin e anochi ei, djabièrnè anochi, ei den. Su bista kai riba e mucha hòmber, pero e sa ken mucha hòmber ta. Anto el a mira tur e mucha hòmber su bai bin. Anto el a bini, Dios a guia e mucha hòmber ei pa bini e misa e dia ei. El a kana bin haña ke mucha hòmber pará na porta. Dios bendishoná bo, mi ruman. Pasa bo den. Abo? Bo sa dikon el a reakshoná abo? Pasobra el a mira tur bo bai bin den nan kiko bo tabata hasi. Anto awor bo ta pará den porta di iglesia komo un santu. Señor no ta tuma pa inosente esun ku ta tuma su nòmber en bano. Señor konosé bo, e konosé mi. Biba kristianismo! I Dios ta sigui mustra e di trese mandamentu, e di kuater, e problema di mundu. Ku hopi ta bringa kontra dje. Skucha bon awe nochi pasobra Señor ta bai klara bo. Kòrda dia di sabat pa santifik'é, pa apart'é. Bo sa kiko sabat ta? Sabat ke men di sosiegu. E palabra sabat ke men di sosiegu. Oke. Ke men di, ora Dios bisa bo kòrda dia di sabat, sabat ta un monumento. Dikon e ta un monumento? Kiko ta propósito di un monumento? E ta rekordá bo e artista su hasinan, no ta bèrdat? Anto ki ora ku bo yega na e sabat, e ta rekordá bo ku ta Señor ta e Kreador di shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Ta p'esei e ta e monumento. Anto kiso ora Dios bisa kòrda?